Хакасиядағы істезіг институты 2017 чылның тоғыс салтарын идібісті. 12 ай аразына мындағы тоғынҷыларның 17 киндезі чарых кӧрген. Ол санда пис монография. Учёныйларның істезіг тоғыстары пос кӱзінең хакас чонның пастағы съездінің 100 чылына паза саблығ учёный Николай Катановтың 150 чазына чарыдылған наука чыындылары улуғлар чӧбінің хабазиина паза грант ахчазына сығарылғаннар. Целинныйдағы аал чӧбінің 60 чылына тимнелген чыынды чазы чирлерні хыраларға тартып, тамах салар тоғысты пастаан чонны тың чӱрексіндір салған. Оларның пірсі Анна Коробейникова ол ыраххы туста улуғ ӧрініснең чағын иткен. Целинный совхоз алызығлар тузында даа маң пирбин тоғынған. Пӱӱн ол республикада иң кӱстіг хоныхха саналча. Монографияларның пірсі хызыллар диалектіне чарыдылған. Мының алнында даа учёныйлар пу сурығға хайығ айландырғаннар. Доможаков пурны пасхан. Ну и мының алнында паслаан Страленберг, мында паслаан. Ну, а мындағ сымнаң пір пастағы сығыбысхан. Хызыллар чооғы пӱӱн чилем истілбинче, че саңай читкелек, аны пілчеткен кізілерні пазып аларға харасхан учёный Вия Субракова. Оларны ол ӧнетін Новосибирсктегі филология институдынзар ал чӧрген. МРТ пастыра піс пілчебіс, я, ағырығларны ла піліп алчалар, я. Че мында ол МРТ пастыра ол, ниме, хызылларны хайди чоохтанчатхан прай сурып алғабыс, материал чыыл парған, ол материал ам ӱр-ӱр чыллар Новосибирсктегі институттың архивінде чадарлар, хайраллаларлар. 2017 чылда чарых кӧрген тоғыстарны істезіг институты республикадағы паза городтағы библиотекаларға сыйлап пирген.